Hi everyone. Je phungo nai tonai rono ka phung kaham, je dipro nai na rono kai dipor kaham, te hor nai na rono ka hor kaham, te sari kaham. Hangge ke ko no romo nugui to seman to khana ta moklai na nai to kha, te thamne lo nugui no seman kana. Hangge ke iko nogo hingge ba kisa pani puri rok sana musun to kha hingge ba iko tabo omokai thentroi ngai sramoi tongo. Sanai tini saya balokha sana musung suka hingga amane bagai tabo sana ni bagai sramoi tongo kamo tabo butoi sramoi tongo amane pori ko mosden sramka hano asuto perfect sram na ya tabo je manti sramka naheri sung tini salai pani puri asuk dini pore nogo sramoi salayo pra joto salanya sekebang mo niki kopi koto sang amo khapia koto kamtul sumjaga amo kai pusli bo class 3 was thogi kya sikla sok thanga jikon titi to mani guys tabu salanya bagai reading laijak Buagiwa ang baywasya egdin porimase pormang porimang salak sidnya musung ni thangmase hari si thanga nogo se khat thanga pha phaliya bo sa sala start khasira angang nukulya pas gai ikomo gai ani danya bo sikla soka tabo kelas 7 na pori tongo bokai namo khan kukoi bokai style bo sotum nam dike style ke phungo bam de makhana phunga amno hono style yo hono ta salai ska amokai amnong bokai kelas amnong bo kelas so nanyo sikla sok thak gai ta bokai chaba kha iko pra pai bai kham harun Okay, sừng sa vai khá. Có. Kaki kelas phải còn masa khá. Ngamo bài một khai cost nora cost này bo. Nora cost botai inglia. Bunsi bisi bara sama bu bos kholia. Iko